Tidau pari ra le maansei lat kachu chamna lungc gang pi ganv khou, ra kai sw lana, thung ram nang hei maansei de, tiki kabu mhang thu guay swna, ra khang thu guay the twna bam khwan ni tu e. Kumna ra kai swmei khou thung ram nang ti hei kai swmei kai rui daw khang the twna, kati hei la khang the twna, phu phu phuna bam khou tana pui ra kai ra lu akhak ta ku thu kanei nei zianna na thu kaguay bam ni tu e. Kumna mei tana pui khou khou ata kakhi gang e the, ai ganv ta kan de twna salou de twna, kadilou la the kamei rui luang tat. Kum ganv tu khou guay hym nimei nu khou tat the kum bam mak hym taw mak. Ui, ganv ta kan de tu, tu ngan lai tu bam mak ke. Kamei luang ta kapui za the, ta thuan ta gay gang da lan, gang kakhi da atha asei, ata luang ta kan de twna sa de, twna salou da ti, luang ta kan de sei thu, talou da tu, luang thu gang da ti, guay khou bam mak, ganv thu kamei ta dat twna kum dinc kadat kadat bam khou thu, guay phumei nunc khou mei hei akai ta la dinc kadat kadat bam tin ni the. Gang thanmei khou ganv ta kan de ti the, akai luang tat di khou, luang ta kan de ti the, ganv thu akai tat di khou. Kumna akai ta dinc kadat dat, sa kadat dat bam tin dei the twna, guay phumei nunc khou thay bu khou thu, sei thu ta kan, luang ta kan de twna sa di khou thu, mei hei akai ganv thu phu di khou ta kai tat bu khou thu, ganv thu khou bam ra twna hymna hei bam the ke twna hym gang mak khou thu, mei kakai kamang pat ni pi ganv khou hei, kapui kanhei kena, thung ram nang pui le, ra pui kanhei, kai swmei pui le kanhei khou ni kalou khan ni twna sa e pari khou thu. Kumna kalou khanna kalou le, nang rui, nang kiang gang de mei mang khou khou, twna sa di khou thu e twna, mei kana tumei lamna ta khou, duangna, gangna bam mak khou thu, guay daw pun the, kakai maansei nunc guay, kanuh khou ngam tho, na sana, e twna, hei, thung ram nang pui khou kai puina nunc kani mei guayna kanuh tu khou hon ngam tiki, thung ram nang tu khou, guay leng khou nimlou lana daw khang twna, bam di khou thu kamhik dui sap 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 ding bamna, kaina lana khou how bu khou thu, pui le, achai bungc ta guay leng khou nimlouna, dawluai thina bam the, nang kia pazauclou, pazauclou, achai bungc kapna ding bam the twna, hora bam tina rapui khou ruina, lat khat lat khat rui salhiamna, kum tuang de, kum tuang de, kumna de, kumna de twna, salhiamna bam pi ka khou rui, guay khou dawluai kaina, sian sian khwang khwang, daw kai, dawluai kai ka the twna, mei thung ram nang pui khou kaizaeng pat ni e, ta kaila thu patna, kaizaeng pat ni ta, pat lana, kakai pheng kai tiki, kakai kai ma khou khou, ganvthau dungc paru ru bamna, kalou le, akai thu, tabui tuang cho rap khat nai tini the, maansei gang bamna akai kan thi de, twna sa tiki, ram sw tu hamei ta nang hei, ta nang hei, ta khamei tiki, thung ram nang pui khou kai kan the ta kai tiki, kana khou, theina, mei rengc chai phungcna zi bam khwan ni tei kumna, saluai ti khou thu, hei tana pui khou ruina, saluai lana, kaguaypi khou kakai khou thaenglou lana bam khou thu, tana pui khou pheydakna, lu swanna, apu kai, maku kai sw, akham ta guay sw na daw. Akham ta guay sw na daw, Kamzat leng rian bam phian. Akham zat leng rian bam phian. Akham zat ai tu mak ge. Mei nau le cheng hei la zo. Guay pi riang dam gay mak ge. Ta kanau khou lu chuanna pheydakna dungc bam khou tu guay pi khou thaengloumei khou karet, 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 kalungna, riang khou pup key lana, kan tana pui pheydak bammei nga khou, guay chai rui kai hian phut phutna, mei kan thei kani tu e twna, pari, heipu heipou, heipui kanu rui kum saloumei, pari kum salou e. Thungc ram nang ti hei guay the twna kum dawluai keyna, kapi tei, kapi tei dang samlou lana, gaanv guay rui neih lana, kapi tei kauh thu thaenglou lana, baeng chakhu sinna sin e, mei gaanv lam tei lamna, mei guay pi ta tei, kabaanc chum chumhmei ruina, kaning hut ba khou daw taw khang, twna, kaning, kaning, kaning hut lana, lamna suanpui lu. Thianglo, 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 thungc ram nang ke guay pi thianglo, thianglo. Zathu zari hei thian chang pina, hei gang kai marin zau hei ze nang. Achian den ho aram khang leng, zateng aleng khou thianglo, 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 thungc ram nang ke guay pi thianglo. Gaanv naina kum suanna bam khou tei kum ganv khat lam hou la kaningna guay pi tei, daw taw khang baeng chakhuna rui kaning hou pui chaeng daw taw khang kum kaning houna padat. Zathu zari hei thian chang pina, hei gang kai mathu leng leng, hei khui liang khang namei, khui liang khang namei, aho khian si namei, ho za ho, ho za ho ka zi pou mangam thuay le hei. Thianglo, aho, thianglo, aho, thianglo, thungc ram nang ke guay pi thianglo, aho, thianglo ta. Kapi thaenglou lana, gaanv guay ruina, baeng chakhu sin lana, ding bammei guay rui ni kum lu suan, ganv khatna kaning hou la, kamei guay pi tei daw taw khang, baeng chakhu rui, changkhan changkhanna lamna kaning la, hou daw, daw tawmei ni nai, daw taw makmei ni nai, kum, hou lam tanglou kan the kum padat, kum padingna ganv khat hou da, hou da kum, kum hei twna, kum lamna, sw ngal lana, kapi tei, gaanv guay rui kum hei twna lam tanglou dat bu khou kasiamh lana, kakai, kakai khou thaenglouna, guay pi thaenglouna, taw se pupouna kum thaengloulou di. Kai khou guay pi tei kum thaenglou bam tina tana pui ruina, hou ti lu suan lana, guay pi riang tei pup key lang kum tana pui ta, kangaeng khou hian kachai rui hian luai kani twmei ti, hei thungc ram nang kai pari. Kumna pupouc rui sa bam tuang e.